Museisia wa Mutongoi TV ni kwata kiwiyo chaku nikiende nesa na ni muvea kwenda kutukwata mbauva kiseseni cha Mutongoi. Nitawa Jacqueline Bina na ni yabike binda ya tunenania. Thengea studio nina aini makwa niandama mukethie niendea na ku Dr. Jimmy. Asante Jacqueline kwa Museisia TV kutoka Ribisha umunde tunenania atuithudania. Asante. Kwa sifa ni toafiki ndonge makangundo mtu mwiyene tunenania baito. Karibu. Asante Bishop Mala thengea tunenania. Na asante na muthocha studio cia Mutongoi TV na kumusia ise ina uthocha ututumie ndumani yaku utukulie kulio ambia na ndeto tunenanie. Namba ya SMS ni ile 3915 kana the YouTube Mutongoi TV official YouTube ni Mutongoi TV official /FM. Umundi unenenya witu twenda tunene yulowa aume kana aka Ndiwa widows and widowers. Andina asiendelesia. Yeso mwikosa accent ya kwa mwaze na asiendelesia. Pe madamu kuitwa Consolata Mutinda kuma Kitise. Na asante muno Consolata na niwona kulije tunene yulowa widowhood. Whether you is a man or a woman. Mtu aneni evinda inge yulowa asiana Ndiwa. Lakini vya alamati ya wame asiai. Na kiko ni kindu kiki kakele evinda. Na widowhood na widowers ni andu memitwa anone mostly. Kwa utia wane mose waku kana ukatiwa ni kibeti chaku. Na sometimes make ka unexpected accident kana ingi kekika kindu mui yisi mundu anawete vinda yasa. Pe kuyumbanya ku na ndo ingi mayisi kuyumbanya after madhiko kumabubu kwendwa ata. Nambia na ku Bishop umundi. No sio Jackie nanu kuela wayolua Ndiwa na siele sia ya mundu mena ya mundu muka na ndirimairite kuela wakana mundu amina kuthikindo chambe ni watiwa na be kwibanga kula kwa awe mwene akamba kwitikila kana watiwa chakeli niko kwikia ngoni yake umisho na ndo watiwa siana kwa ya siana esi kana nde gwanandu ala mokie mathikoni moka au tukenga timwe na kebyo ona ethwa na nene moka makasia tutagwa siana ila si maskulu ide to some na kuma bau paika na kasome dagu kwa Ndiwa ni yailite kwamba kindu chambe cha Ndiwa ni yailite kwamba kwitikila kana notiwe kindu kingi cha kele Ndiwa ni yailite kumanda kana yatie lwawa ondo Biblia ne watete ulwa Ndiwa Paulo wabundisi ulwa Ndiwa pe Ndiwa ila siago na be Ndiwa itietwe lakini oitonda kuitethi ukethia mundu oni watiwa na ndana atiwe muthei ena siana iyo mukwata mbau ena andu me mukwata mbau na siana ni nene lakini be Ndiwa ingi otiwo kethia Paulo inena kasia Ndiwa esu imanthe mundu etwawe ethani mundu mukamanthe mundu amutwae nundu aema kwikau no kutona kusindwa ni mawendi mamwe na kakila akatika maundu ni manthi kwa huyu mundu waitiwa wa mundu ume na wa mundu muka muno umetita metha Ndiwa nundu na mutumia wa miaka 50 to naona mandaka mwele tuoga ka miaka ila ya David wezie nundu David wewe ezikieni ngaika na mwe wake wakana ezia ziamanthe we kamwele tuko ake nundu ya tonono daya bikaka nani lakini ekaegwa mutia obau kwa ne twailete ambo na mundu Ndiwa kauni atiwa Jackie pe atumia kana be andu aseo matono mwelesia mundu nundu angemeka kwawe chumu ningulika na ipinda inge twinena yulua kwikalania na thoni na muno mundu watiwa bubu etiwa ethoni kibeti witwa ito watiwa na thoni maku na twase wikalania na thoni maku nikenda ukesethia ni mwekalanesa musini lakini la watiwa thoni ya maku no mailito kusunga na kunenga nataka story okanini
mundu muka mutano ti maitwa ni miaka mingi na kana kako ka miaka 5 na musea akwa lakini la wakwa musi wese maye yakite maye mene yumbania nesa pio mwitu atongwa kula waseiwe kindu chini kiki kaki mbaine yakikamba kweli ni kindu chailete mundu no tonga wa Madam Faith ndakambo songe kule yako the Bible is very clear usiawa kuna harusi 3 za maisha kuzaliwa harusi ile unaiona na ile uioni hii ndio siona lakini mwana umiona na kati wa Yesu ni wewe kati ikikao katia ile akuru na nyaku nokakwata nene kindu kimu and then after that the Bible is clear there'll become a time when you'll go back to dust now ndio sange ngelekanyo ya usu atiwe kitu bundise nondo amatuko ama umundu kitu bundise kana noke yoko manona Ndiwa ye miaka 20 22 30 ukakoma na nandu tama kanisa muno AIC nona ikundi ushirika ya wanawake wajane na kwa I'm not against what they do but I think it stigmatizes them in a way that watiwa maisha makumadelela nitailoma nakana watiwa weyo munini could be asu mama mosu netamenda ao munengo ebinda they just wanted to give her another lease of life so that you can start another family now I remember there's a story I kanani mundu watotabasi aka na nichao ya mama kaka mwitu atwaiwe na muume etwa mena twana tweli twana tonini tobata na ela twa muume wetiwe asie ima umume mekala na mwano tawo na babi kabando atwikano wakwata kanenge ndone kano andu wasethela be mundu umeokumwenda mundu umundu muima museo na okane na nethe ya mume uwa motwaite amuyenye ko ninonete mundu muko na nyentienda ngoine ndo moto atakibiti no senyola ibo mutumie oyo usiaite mindo ne wo wakwatie mwano amutwa ekanisani athia twawa that is a very rare case nondo you kingi in our setup in the community mundu moka mume etwa titawailo twawa because of mwina properties la mukwata ni nyumba papa nuo twawa kana niwe wikata lakini bangi na very special arrangements kakoma nona mundu na ngise la nyenge kala kwa na kyake kalao kwake na nitisikie by the community mtutwanite but that is very very rare akama atweka Ndiwa ni metha wa me very disadvantaged makati wa me okana okesethela yundo mana nendete bana nimete bana nibo kitumia sioka kaba ukasioka kwa inyaku na kito banga ikabani sioke kwa inyakwa ende neye tokene twawe ni kila mundu ambene secondly ondo bishop okuweta nekana there's a lot we cannot rule out about death tia in register so mundu andika in this institution of marriage ondo tona nene last week about these young couples ni mwaka mintu wa marriage what is your expectation if I'm not there I might die the physical death I might die the physical death ndatika nino ukesethila ninakwa ninomia I cannot provide for you is it your death ya muthemba ukesethila yumundu ni completely incapacitated diliata nena woka wakwa end the real death how do I move out from there nitwethi wetu ina kindu kitu nitwethi wetu ina ka savings nitwethi wetu ina mindo nondo aume aingi I mean saingi aume amwe tuine no ho wa thoni no moka ukesethila ne ma mistreat mindo eno pa imondo wendete kuboya na ivieni toka kabanga ukwate wito tateaka ni mundu umeondo aije kila ibinda nemba la moko so the provider edita wethi kwale la moko your father and your mother in law they will become a liability na mahiwa wa manosia na aume amwene makusa ibinda yenge twae kwa ina accident na weze la ne twae the land mayekwa postmortem na taunga manga ngo kutwetelete ende uyiona kamutumila makoti mako maumalwe aimena title deed wekete kotini
ona moko undezeka na beta ita uditi nani accident nani ya kama mundu ka kwa na inde ka ya kuyo mbana ka teteka nwela na kunila kaetwe mocha najua aetwe mocha tukoti twina to title deed twina to agreements wekie na data vetie moka so expectations hivi sio twile kati na ujundi tabia twana tuka ko either wa win option B ugetho wine ngoto le yaku nondo kitaiki sia singoto na kitae comes mukamba ni wasia kitae comes ukamo ko ugethe la mose waku yateko what can I do and then thirdly and not least till likanekana there is the morning session na mi no morning unisaluche pe madam twetha atwena ke ungamie kikundi kitu tomwita madam Bibia Kadhu Bibia Kenodia atweya iyana itho yemwe ndukayena metho eli wilinde nundu ela wende na kukwikate niwe weza ibu yaketheka icha seza niwe bana niwe wewe yake nani cheki kiona ukakulia sindu icio nthe sieke ka ibindane yiba sieke ka ibindane yiwa monia because you are not thinking straight itekela na we move on na asante Madam Faith ani asante Honorable John Masai Machakos kwa kutu appreciate na speaking of Honorable by law peki nduki kibo cha protect widows and widowers Dr. Jimmy asante Jacqueline ni sangino ni swania sindino wale to swaneke kwikeka ani God forbid ndika gwembe wa kibiti chako lakini undu the law is structured ni subite mundume muno the law ni favor mundume muno even not only the constitution, not even the law, lakini naturally ki society the community undo ni silasia yikibeti chako twina musie pa musie na nitwakete kimasho nibucha cha room 5 room 3 kana room 3 na nini gwe na yataka kete ko ka ko manele mama dio baluka dio baluka you kibetike nagwa you akazi bewa na jete kene eza nitania nikola diza opela moni kweli ngombisi lakini ndima ndongo ubwa utake jende ndo mundu lakini hizo kwanza yuki society wa sisia ekulia oya ndano ye mwake twemwe tena hakiki ku ona you brother kwa kanetha kwa mambe usije wa mambe zia yuye mali no tweka mwana witu kana brother akwa itanwe nungi amandi ndo amandi wanataka mamandi emwe itwikani ya muse so the law na society if ever mundume alafu kindu kingi withi baya na wina nani ko support ndo uziwekwe usiwo wa 5 years part pa kwikala ba society ba musinu ya muse na kila cha kwetu ukageza nwe meidi kana nola angola wa angola tenda vinza akoka adu ko vinza kakeza ko tengea itawo ko tengea wa twikiti gwe kana ila mwana wizo twika ki eweto enuka wambe jenge life nyeni usupport ku anuka enuka wambe undu maisha magno no yang na kindu kingi siana hivi si nini sasa sienda image ya a man figure ko design fair o kaenda aguka kuna sindu siagu no yoka musie oya siana twetele no siana indu kona siana hii nisio no Ndiwa ko ni usio kumambia siana father figure na angingi masiao ango nundu usio tiko ango usio kutuka o mondo ngiku wambe ku walitukamba kwesilia ikesa kwithwa ono walitukwa munana what value na kukwad etuka father image no bado kuti munana nundu najua na nini siaku nundu azimika nundu achao nundu museno azi kindu cha ngatozu kwa ni usio kubalance ndi sieli weze kwendea nundu muno ndo makati kwika ni atiwa aita property edhiwi kala wandu wangi yunje kila faith na daktari meonena it is biblical ila Ruth na kina Naomi na Oliver the mo story yesu ila Aume anakiama akuye nyinya meye etia ka mwana amea ni Ndiwa lakini Ndiwa etasia
wewe ndio utabia ulwa miaka ni Ndiwa lakini Ndiwa etekara etasia yuri nyumu Ndiwa lakini Ndiwa nini Bishop nuko utuongelele bubu ndeto sia Ruth museise witu twinena yolwa kotiwa Ndiwa ya mundume kana mundu muka mundu mutona kwikaralia bumusi mwikathi basa intwendete ntusiokete Kilungu ni tunenanie musiaisia witu ni mubea kutukwata mbau namba itu ya SMS ni ili 39115 wambie na ndeto tunenanie na ni mubea Mike Mwendo kuma Machakos ni mubea Elizabeth kuma Athi River na mama kulio meni mtu masongia umundi na Bishop tutena the break wende ontabia ngewa ya Ruth na miaka yake ondu weiye akamwana ne bundisyo jakijela to no bundisya euluwa Ndiwa sionde nondo Ruth ya Ndiwa Aume ya Ndiwa Oliver Ndiwa na onde inyawo tiwo eta tiwo Ruth amea kubikia bune bikie ndito no sia yake maana yake ni ndipikite la miaka ya Ndiwa yawo na ndio ndo imutethia yukila ndo no munenga ni kimwe kila ngwetikala nenyu umalo kaimuke manthi Aume ni kana muimuka siae ndo mu need kutwawa mwendiwa nini lakini umwalea amwe paloka thini bongathi indio na bailio with you so story neza aendio manthi amboasi kumbe ayo manthi amboasi na aelesia muka mwana Boazi no ni bono tono mutethia ni mundu wakombe thilemu ni mundu wisi mibaka yo na amwelesia ngine sa mwe lakini kuwini mundu ume ndukathi na kiliko chotiwa enda uthambe wibake mauta nesa no yebu bakanyunga lili ndukathi buna mayuti ama mundani wangano nulu akwandikire mundani yangano enda wibake mauta nesa no iyo kakomele maoni marketina ni kana esa icha kuoko mwa mundu mukai soft ewe kamulu la kebando na ndemo kuja no weba yuke tukira kwa la linda manjini la linda ngandikoni aigila linda ndo za ingiriza icha kuoko wenda la linda sai jakoko na mundu ikino na wewe widala na ta kuitu you ne find it over Ndiwa inini siana hisi otiwa ila waweta miongeli na ni maidi tota gweneza kewa no need mundu ume nundo na womianisha nake na wamya inde yuwe na twana twele musio eziana ine siana situ wethina soko yumundu muko umumisya ekaleba musyo wabwangwe ezwa musya yase yelemebo wabwangwe ezo kwose ya mutu myozumuko ila kiso umana lwe maisa yuwa katumia akaiko wetina nyumba na kende moketi kila nundu inge ikata ebati uwa likebu mutani no father in law kuko kwake atwike isenga na mumi yaba manambia ni seba pada ibayo mana mbingi ndo majiruda esa kana mukudabia kebije zo ndo ege umo bingirita bingi ulo wewe bigala hizi iko kwa huyo manatiwe nini manatiwe nimeonidi kwa device wanesa undu Paulo waitie we Ndiwa watiwa we munini nake mundu ume otiwe nake o munini nake ethano otiwe ndo thayo kamano uka lyothio juju kibeti yuge tu hakuna kietho ike nini uyo yethi ya mundu ume kwanza la munyane muno utana zwa ndo spirit nelo waneno ya jia uboya muno
ndukathimbe wake beti lakini no nathia no kabai ndio mundu ume akathimbe wake beti nundu mundu mukane wicusubia ciana ciake aume meka ulika bathocie tutheka properties ila mena cio ciana ina ikaitweka machokora kwa ni muhimu ndiwa cia device wenesa na ki uweta tutiki thoku ona kwa ni thito na wasiwasi nacho formation ya ikundi cia ndiwa ni nzeo lakini ni umabundisia kana imailete kutwa wala nini memabundisia kwiyumisia industry ya Aume doctrine isu ya Aume lakini maimai ndiwe wati wa wenda miaka 18 kana miongweli mantha mundu wikata na saingi in-laws nona hata kuima mundu kima nundu uni mwana munini na mwana waku ndevo ndethao na wenda mundu mukoswe kadevuvu yasia ni mwitu wakwa lakini mwitu wakwa akakuimia nini wendo na miaka yake walite kuikala ndiongelela ondo Jimmy na Bishop Masi ninaona cases sikanzanisia this is a career woman wone mundu mukoko thukuma wina mali yake wina sindu yake na wende enesa na aende enesa 90% ya mali la mama ndia mume yoku na mwana usu ayobeka wisethela on a weekend atakwatene no lazima enuke aka pledge loyalty balawe asima mume na ke mume ni mwamuthikie ai disorganize wisethela ona ai na akili ya umanda okay ndaba mabanga nye muse wakwa na ibata nake na ndikatwawa kana kilato ekiete nake ni kiani kana kerwa kadile ne utabisena kwendiwe cia mithemba mingi nilikana ebinda kwandikitha Ndiwa na kibeti mume wae otha choga na cheka lana Ndiwa chango yai kabete simuse wa ni nganyai asia officer nyeo akuyete Ndiwa tu Ndiwa ni aneno naya nda provide ya kana ndakina ona siana da manasi ekata Ndiwa niki so there are so many types of Ndiwa na niwe nwaile kulia yene category yeba utiwani pe mundu mume otona kwa mundu okebye Mombasa niki nundu muyolo na muthina cia wiki yata ni webeta ona ume amwe mukibetikika kwa akakulia ngai tino wanga latela na niwe ngukula cia okathelendi so ni twaile kula ciae what is life after kutiwa are we pegging our hopes sio onde mundoni okamana there is life na ndiye wabe responsibility pe role model ndokatiwe na gutu ikeye niwe kakapyobetsia kakisio o mundu la bate kaibata bate pamukanganye obwetina launching siana si ange maithi wali nuoti wa siana si ofu nuoti wa kama kambi yotume wanai umaira wenda enda kwa musianga nyathi ukose muka obunda ondo kwika ona kuumango na indi akana wati wa ekaye thesia level ukesede la wili uyu wibuetelete utethwe nundu mume ondo kisebe choka na wothi ona wabanga wita sukuma tasukuma wabanga wita muko ameyo kindu kila kiukunenga empowerment nundu nao matukune wakosake somo if you are not empowered financially wizaile la wetu ona kendo Jimmy waseba the law in favor mwanaume exactly on a society the same way yes na kwanza we law ingive it this way that we kai ona mwako otiana ukauma na kila woki acho kwa usukuma isu ambe onela muse witha nondo ngara umaruka ende moya no bitu kiwewo ona mwako otiana okila woki acho nicho na mimi na andu ma 20 years ni watu ikandia ona wa ola muse na ila miaka 8 we miaka 30 wa mandi yeba ni bongo kulia ila tunanena last week yulwa young couples sindula maili tonena kiku ni part of sindula mweli tonena nundu and then the law will protect takibeti chaku ni in the marriage no atondi na agreement mukenda mwena mwigwa no wenu ngakwa kwikiko ngakwa mwana wako kanegeza ni capacitated ni Dr. Jimmy in fact Jacqueline ni kuliosia mno wakulia nundu Nimasia, the law of the land supersedes another
kana ni pita agreement lengi si on the siketwe kimundoni lakini zuka sana ila pe in the absence ya any agreement za gwende nyimwe yuta yimu alotia will ila lo yekete niwe yatewa nicho chatewa na nicho kutibu ugweta kuona yuta actino na ikiwa mituke ya kwasia mbene na tuika mwana 50-50 yutu ikie kila wogie nacho kanela wasobizie wakati lo period yaku ya marriage nicho ka retain isi ana mukana kati unaweza kukulia isi ana mukana kati haya kindu kingi kulie aka muno moka tayito nye mwana biashara kipicha gendera ya biashara ni yakwa na ndili kinengete pengine shares kwa kampuni zio yakwa you kila ila ngeva ndero ikatika all urithi wako ndo kwa sianani na kipicha kile kwa takini kwa ni wengine lazima tu the serious wakaleta tuendeza na tuikie ona Mungu aika laita wa vao kana kwikia kwenye kideito kila kitu wosa uba midoni uitwana hizo mpaka kikuki kata kutaanzia kwa kutaanzia kwa la kweli pe kikuki mwana kikuki awendo kwa sababu ndio wendo no kata no adela mukazituka mwekata ni mu divorce kiuni kikuki mocha cha wendo na bele kila physical kiku isisiele ni ambimalde kwesilia yewa sio reality nikala vidi waje be otiwa wa mundu ethayo kwa mundu alinde kwesilia na samu mwike kitikala mugaza kutukeza divorce echo kikika hati odo kwesilia wewe ukakwembe wako ni cha kikika na mwete kana nesa na mwika mwekala mundu mundu kwa leo mkandikana nesa na ndo ije unavyo eka kiu ona will mayenda kwa ni sisi tutaleta some vyano Jacqueline ni chumba na like mama ni tita buku nene ya kiku kana divorce na go divorce hiyo manzia ati ndikwendete there is a possibility ndio kwambia mundu lakini une peke yake unaona kukika na ni kitu ita ni tani ya Bill Gates Bill Gates imekalenda na kitu chake for almost I think 40 years naoga 45 na moka metika na chao must be different ways to separate na no toye kenge na gege no kitu yonge na acha ni kitu wa katatu mbona na yule hizi lakini hivi kitu kwa ndio na yule Bill Gates lakini hivi unaona wewe sila wotwana lakini ndio gwesilia musee wake akilatevo kana kichao kika twikata na hiyo ona mundu weza kuna detach with that reality mundu akibangia buka accept na hiyo kitu kwenda kuona ando ingi mundu yetwa aitwika na geto tukutamku ni watu wana siana ando zuri siana kila wakati ni kuya mundu yetiata wapie we waste miaka na medena na mundu wengi watiki mutanga haya ngi divorce itwa ayoka ba mwi padu ba kutika no divorce kwanza yoka bango ka go divorce kendini yangu bango ndo tilanga kwa meke mabangoni hapi umecheza wa support yeno ni ndani ni kule bishop ubo wa age limit yako twa wengi wa support yeno atuwe miaka yani hai na 86 izuri depend ya anatiwa mweta so tuika ona kama ike limit onogeva we miaka jana uikoma naona kaseke ukwenda bai mundu tenda kwendo la love is so sweet timwe wa kwenda na we wa moyo o mundu ikwe I love you uikomana na mundu na we wanchibo wa mbuya apenge ka mundu kuno kumose asimu nondo dai na pesi mindo peseta bangone ela we wa ngoya kona I mean yabo no asimu bandu ya affecting kaka muteja koka na koka kosete osimu kosete simu ile ingi kosete sionde Nikki nondo she was lonely na society itayete kidile akamelo lonely mundu mukosi kwanza ila mume unaendie ni ona no kwati lakini uweze la pia dukadika benten dukadika ka benten na mundu woko maita undu wiki wa mbuye yake yali to mando mundu mwende na tupeseta o karibu undu be level yaku
you know kumata na yeye ngoza chonze ngoza chonze kitambukilia na bwana maisha make maisha make it was a will you tag you genda kabenten ndikuitegelia koniti kilo na mambo mundu takwa kana mundu mse kidogo I was just giving an example. The life after kiweka mundu wetie kibudia kwa siana yake pia weza siana sina wende kwisilia siana you amend raising your age limit bidgesi ni kutengemea weka kindu kinundu wake. Yes, exactly, that is the point. Nundu wa ilete kwikolongi undu kwika ni kutengemea weka nundu wake. Kwa Biblia tunengete age limit of 70 na mundu ucio abika 70 ni sina na miaka ela 70 kuma baunira wa thina nundu 70 onao ucio mwita nae wanjiko nae wanju wambui ndeke nduweka ni kwose wasimu na Sandi Bishop Mana kutoa waingi ti lazima indwe ni maundu tasu wenda mundu akutethia ni sena kukua nake munana. Yes, kukua nake no kuelewa na miti na mandhiwo kamutia musia ise witu ni kwacha ni wasungu wa makulia maku na ingawa nangi wendo tukulia tutumie na utumani wa kuambia na ndeto tunenanie namba ya SMS ni ile 3915 ni ubea Bishop Mana, asante, ni ubea Madam Faith, ni ubea Dr. Jimmy, ni tawa Jacqueline Binya, tuko mane chumo chingi na moya adhinika. Asante.